Co? W wodzie. A co? Panie, panie. Ciao, Milik. No, no, kurwa. Kurwa, jedna pogoda. Straszna ryba, nie wiem, chodź. Poczekaj, on chodzi tylko na dwie nogi. Znalone, żenił, są do Nie. Żenił, ty co? Nie, on tam wyszli, to na pochodali on wyszli. A słabów nie ma? To ty byś ćwiczył. To ważne, biorę. Ja nie patrzę. Od 1 januara nie patrzę. Ja to prawda nie no to co płaci, bo już pieniędzy nie ma. Bo to mi mało nakład zostało. To pola tej... nie chcę. O, położy, stoję tego tego. Ta Miłosz to powiedział. Co? Nie jest miłość. Powiedział to Miłosz, a ja zawołał Bulldog. Co? Co? Kim jest powiedział? Ja dostałem. No dziwaj, Szanio, wstawaj już. Jeden człowiek. Tu nie Wania, no powiedz. Wziąłby to im okej. Nie, żeby z tym równo zwahaj. Bo tutaj nie ma końca. Tutaj ma ty Ej, jestem tu! Dajmy do tartaru tylko. O to było trochę Do tartaru dajmy, chory. Tak już miła się chciała, tak nie ma już oczywiście. Oj, nie myśli one. To szwejku moment wychodzi. Nie, to szwejku nie ma. Miło, że go też... Co łatwiej gdzieś tam miał? Nie. Będzie tylko gwiazd machka na to, co modliał. Nie, to gdzieś tam miał. Co to? No, to gdzieś. Pecio. Pecio. Ja ci to odpuszczam, co ty mi teraz powiedział. Wuj ci użrać jako Bóg. Kurwa, co ty sprawdzimy? Ondro. Patrz, że nie chcę odnukać parodzin. Rudy, jak ale chodzi, to Ja w Jarzynku tego go. Jestem też na Jarzynku. No. Teraz w Jarzynku? Nie, ale nie ma sensu w Jarzynku, bo nie stałeś do tego. O, A ja to poznam. ale tak widać po co? To jedno. Co? No i zapłać. Zapoj nogi. Debil! Jutro. Dobre, już nie chore. Dobryście, panie, dobryście. A ładnie nasz. Co nam jeszcze nie podało? Dobre. A ty, ja znaję, będę to sobie debil. Kończył, Petro. Petro. Nie, Miłosz, to zapraszam do 8 do Jarzynku, bo nie ma potrzeby. Boi, to jest dobre. Dobra, Już, daj wiem, bo... Pan Albatko? wiem.
Majowi? Dobra, prosimy się z Mają, proszę cię. Prosimy się z Mają. No, czaki miałki. Tak, dożyłaś? No ja nie zabiłem się już tam poszedł. Hej, tam, to wiecie. Dobra, już ty oberwę. Ożyłaś? Stasz, nie masz pieniędzy.